بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. Hazrin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, se dernie Juma pou lemwa Ramzan Sharif. E nou tou konn sa par Jumatul Wada. Fer dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala fer kaboul, li aksepte tou nou ibadat ki nou finn fer pandan lemwa Ramzan. E Allah Subhanahu wa Ta'ala donn nou meyer rekonpans. Allah Subhanahu wa Ta'ala fer nou gagn nasib ki zour Kiyamat nou trouv laport Ar-Rayyan. Inshallah, tou khidmat ki nou finn fer, fizikman e spiritielman, finansierman, Allah Subhanahu wa Ta'ala fer kaboul par sadaqa so Habib Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan finn pas tre vit. Koumansman Ramzan nou finn kone, finision Ramzan nou pe kone, me omilie Ramzan nou pa finn kone mem. Sitan letan finn pas vit. Me seki inportan, nou devwar, grad la ogmante, me devwar la preske res parey. Grad 1, grad 2, ziska grad 6, grad 9. Forminn ale mem, sa vinn grad 9, CHSE. Grad la ogmante. De lot kote, devwar diferan, me nou, nou devwar li parey, mem ki grad nou ete. Par exanp, mem ki grad nou ete, sink fwa namaz li farz parey. Fer khidmat din, li res parey. Sa devwar la, li res parey, li nou devwar, li nou responsabilite. E samem Ramzan finn montre nou, finn antrenn nou. Nou finn gagn lantrennman dan Ramzan Sharif. Fer dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, zis lantrennman pa fini. Lantrennman pe fer pou zwe par devan. Ramzan, se lantrennman. Aster, apre, kouma lalinn Eid paret, aster match koumanse. 11 mwa so match nou ena pou zwe. 11 mwa so match nou ena pou zwe. Setadir, ant depi Shawwal ziska Shaban nou ena pou zwe la. Kan ariv Shaban, nou batri feb. Nou bizin re-lantrennman. Re-Ramzan vini, nou regagn lantrennman. E ki lantrennman nou gagne dan Ramzan Sharif? Ena boukou lantrennman nou gagne. Si ou vini tanto dan, mo dir pa selman isi, dan tou masjid, li koumsa. Sa kooperasion ki ena pou prepar iftar. Sa kooperasion ki ena pou fer mousalli fer iftar, pa selman kooperasion de lapar de bann mam e bann zenn ki donn koudme, me kooperasion de bann mousalli ki avoy gato pou fer iftar. E dan enn sans, si nou gete, mousalli la pe kouy gato, pe aste gato, li pa pe gete kisannla ki pou fer iftar, li kone Rosedar sa. Li zis kone Rosedar sa. Li pa kone entel pou fer iftar kot ou. Si li pe fer, non, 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 me mwa, avoy gato laba, mwa. Li pa get sa. Sa pena dan mousalman sa. Alhamdulillah, dan Ramzan, nou pena li ditou. Me nou gagn lantrennman la. Dan Ramzan, nou fini gagn sa lantrennman la, ki li ete Rosedar, mwa, avoy mo gato. Tou fer iftar ansam. Setadir, Islam, li finn montre ou atraver iftar, spiritielman, ehle iman, li enn asik Rasoul, li ena iman dan so leker, li mo frer sa. Kooperasion, toultan bizin ena li, toultan. Bizin oubli. Sa montre nou sa, Ramzan finn antrenn nou sa. Sinon, andeor Ramzan, pena ler leve, ena pe lev 4 er, ena pe lev 5 er, ena pe lev 6 er, ena pe lev 7 er, ena pe lev 8 er, ena pa tann azan la, finn leve, leve 10 er, finn ena enn debalans dan lavi, mem met alarm, alarm pa fer lefe. Me Ramzan finn donn ou enn lantrennman, ou ena pou leve 4 er edmi, kouma ou trouv pe sone 4 er edmi, ou leve la. Ou konsians inn fini leve li. Li dir, "Zis la kapav ferm enn tipe, me ou kapav gagn 5 minit ankor, enn 10 minit ankor, pa plis ki 30 minit pou fini leve la." E si res 15 minit mem pou sehri fini, ou lev drwat. Ou lev drwat. Pena kagoze non, la, direk lor latab la. Ramzan inn fini donn nou sa lantrennman la. Fini leve boner. Fini leve. Alor, nou gagn sa lantrennman la dan Ramzan Sharif. Inshallah, 11 mwa nou pou zwe sa match la bien. Pou zwe sa match la bien. Sa ki sa montre nou kot nou gagn sa lantrennman la, se Ramzan Sharif finn donn nou sa lantrennman la. E spiritielman osi, hein, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, manz tigit, koz tigit, dormi tigit. Mem kan se pa, Sheikh Sayyid Abdul Qadir Jilani, qaddasallahu sirrahul aziz, osi, li dir trwa parol zame bliye dan ou lavi sa. Trwa parol zame bliye dan ou lavi. E li dir sa trwa parol la mem ki zordi finn fer mwa ariv ziska la. Kot sa, Ghaus, Sultanul Awliya, sef tou bann wali sa. Sidq maqal. Toultan kan koze, koz laverite. Fer dimoun manze. Fer dimoun la manze, me manz tigit. Li, li manz tigit. Dormi tigit, koz tigit. E nou pran zis premie la mem, dan Ramzanul Mubarak, pran depi sehri ziska iftar. Epi, alhamdulillah, nou Moris, nou dor bien. Me aster, avek 5, 6, 20 lane, be la nou pou konpran lor sa la ankor ki bien ankor. La nou, depi enn pe tan, nou konpran lor sa la bien. Non, nou konpran lor sa la, parski pa kouma nou, ena boukou ki travay dir, ena boukou ki fer mehnet travay. Zot santi lor sa la, sirtou bann ki travay dan bann travay mason, bann ki fer travay ale vini boukou, sarye bann pwa lour, et cetera. E zot santi li pli bien. Me ena pei, 17 er tan, 18 er tan, 16 er tan, dan lete. Dan lete. Imazinn ou, gete so pe fer la mem la. Lenn pe fer 49 degre la. 45 a 49 pe sanze. Mem Pakistan pe fer lao 40 degre. Avantier ti fer 40 degre. 40 degre pa tigit sa. Nou, 30 degre, nou soufer. 30 degre, nou rod lombraz. Imazinn ou 40 degre, ki kalite? Bann ki inn al fer Ramzan dan Larabi, zot kone bann ki inn al fer Hajj dan Larabi, dan lepok lete, zot konn bien, resaman la, pe fer so. La, aster pe vinn inpe dan liver. Me avan, me la, Hajj deza dan lete la. Hein, pou ankor dan lete la. Kan to soufer sa, 40 degre, 45 degre, 50 degre, 55 degre, tre so. Me nou gagn sa lantrennman la, mem letan kouma ete liver oubien lete, pe fer fre oubien pe fer so, nou pe kontrol nou nafs, nou pa pe manze. Mem nou galoupe, nou roza, nou pe gagn swaf, nou lagorz sek, nou pa pou tous delo la. Setadir, Ramzan inn donn nou enn lantrennman kontrol sa nafs la. Pa les sa nafs la kontrol ou. Zour ou les ou nafs kontrol ou, setadir ou pe al perdision. Me zour ki ou kapav kontrol ou nafs, ونهى النفس عن الهوى. Hein, dan soura Wan-Nazi'at, Allah subhanahu wa ta'ala, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى, selwi ki finn per so Rab e li finn anpes so nafs ver bann dezir, setadir bann dezir materyel, so prop dezir, pou akonplir so prop dezir, selwi ki finn resi kontrol sa nafs la, فإن الجنة هي المأوى, so plas se Jannat. Allah tabaraka wa ta'ala apoz Ramzan finn donn nou sa kouraz la. Ramzan finn donn nou sa lantrennman la. Nou fini fer lantrennman. Zordi, konbien zour lantrennman nou fer la? 25. 25 zour, 25em zour lantrennman. 25em zour, 25 zour lantrennman, ase, non? Sa bizin 29 ankor, si lalinn pa'nn trouve, 30, sinon sa lane la, pli posibilite 29 zour lantrennman mem ou pou gagne. Me 29 zour lantrennman, ase pou zwe 11 mwa so match. Kapav kontrol sa nafs la, inshallah, nou kapav kontrol nafs. E sa, li pa vinn, kone, dir sa enn lot zafer. Me volonte dan enn personn, sa ki pli konte sa. Enn dimoun, li bizin konn limem, li bizin konn so nivo limem. Se li bizin devlop sa, parski so lavi, li pou Allah, kouma dir, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Mo lavi e mo lamor, mo sakrifis, mo namaz, tou li pou Allah subhanahu wa ta'ala. قل إن صلاتي ونسكي. Mo namaz, mo sakrifis pou Allah tabaraka wa ta'ala. ومحياي ومماتي, mo lavi e mo lamor, li pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa konsians la, bizin ena dan tou. E nou, nou vinn la pou Allah. Allah finn anvoy mwa, إنا لله وإنا إليه راجعون. Nou pou Allah, nou ena pou retourn ver nou Rab. Nou ena pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou finn konpran sa, me definitivman, nou pou gagn pli kouraz pou kontrol nou nafs. Parski nafs, dir nafs, nafs enn mo, li enn mo tre fasil pou dir dan labous, me selman pou kontrol li, mil fwa difisil. Li pa fasil pou kontrol nafs. Sa, swa ou enn Allah so wali, ou kapav kontrol li konpletman, swa ou konekte ou avek Allah e so Rasoul, avek bann awliyaullah, pou ou gagn kouraz pou kontrol sa nafs la. Sinon, ou dir, mwa tousel pou kontrol sa nafs la, pena. Ranse pat, Sultanul Awliya, sef tou bann wali, Setan finn vini, finn anbet li, namaz, eskize. Pena pou fer namaz. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Setan, twa, inposib. Namaz pa finn vinn eskizab lor Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, mo Nabi, Allah pa finn fer namaz maaf. Me Nabi pa finn eskize, pa finn, hein, fer maaf. Me pou mwa, mwa pou zis enn goulam, mwa, enn sinp dimoun, mwa, twa, bizin Setan mem, twa, لا حول ولا قوة إلا بالله. Or, se kwa finn dir li? Fini kone Setan, sa. Nou pena sa regar la pou rekonet Setan. Me or, se pa, fini rekonet sa Setan, sa. Setan dir li koumsa, ou kone, nou, depi tipti nou pe tann sa. Setan dir li koumsa, to ledikasion finn sap twa. To ledikasion finn sap twa. Or, se pa finn dir, non, pa ledikasion ki finn sap mwa, Allah so faver finn sap mwa. Allah so faver. Sa pe montre si nou konekte avek Allah, so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, konekte avek bann awliyaullah, alor li fasil pou kontrol nou nafs. ونهى النفس عن الهوى, selwi ki resi kontrol sa nafs la, فإن الجنة هي المأوى. Allah tabaraka wa ta'ala finn rezerv so plas, li rezerv so plas, se Jannat. Alor, Ramzan al-Mubarak finn donn nou tou kalite lantrennman, kooperasion, linite, disiplinn dan lavi. Ramzan montre nou kouma bizin viv disiplinn. Tou sa lantrennman ki nou gagn dan Ramzan al-Mubarak, nou fer dwa ki Allah tabaraka wa ta'ala donn nou tawfik pou kontign res dan sa lobeisans la, kontign res dan sa lantrennman la. E Allah subhanahu wa ta'ala, nou pran lexanp Hazrat Umar, radiyallahu anhu. Hein? Huzur sallallahu sallam, ki li dir? Ena boukou lexanp, enn par enn pe vinn dan latet. Rosoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si mo montre zot ki inportans ena dan premie saf, zot pou lager. Mem Rosoul sallam pa finn dir zot ki ena dan premie saf, mem sa bann sahaba ti pe lite pou rant dan premie saf. Ti pe lite. Rosoul finn dir ena boukou sawab, sa otan nou kone, ki sawab nou pa kone, me ena, zot lager, zot vini. Parski zot ti pe fight, zot ti pe fer tou zefor pou gagn sa sawab la. Hazrat Umar, radiyallahu anhu, ti ena enn personn, enn bedwin, pe vwayaze, pe vinn dan Madina Sharif. Li ansam avek so madam, e so madam ti dan leta ki, dan enn zour, de zour, oubien dan kelke zour, ti pou gagn so ti bebe. Sa bedwin la dir so madam, "Anou al dan Madina Sharif, nou al laba." Zot sitiasion finans pa ti korek. Anou ale, nou al zwenn Hazrat Amirul Mu'minin, Hazrat Umar radiyallahu anhu. Hazrat Umar radiyallahu anhu. Ena boukou leson a tire ladan pou rod enn ed finans. Pe vwayaze ansam avek so madam, imazine sa lepok la, vwayaze, marse lor seval oubien lor samo. Laplipar bann bedwin ti ena samo. Marse, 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 finalman finn ariv pre ar Madina Sharif. Dir, nou fini rantre mem ar Madina Sharif, e li fini fer nwar, me li pa vo lapenn nou kontigne, parski nou pa pou zwenn personn. Nou met nou latant, alor zot finn fer zot latant, nou krema, kouma nou dir, finn prepare, e finn res ladan, pas lanwit. Me misie, laplipar ditan, ti deor, madam andan, parski so leta ti kritik, so leta pa ti normal. Hazrat Sayyidina Umar radiyallahu anhu, so labitid, nou kone kan li ti khalifa, li fer letour. Li ti enn responsab, li ti ansarz. E li pa ti enn ansarz ki asiz dan lakaz. Non, kontrol partou, fer letour partou. Hazrat Umar radiyallahu anhu, ansam avek so ghulam, so travayer, pe mars marse partou, partou. Finalman, zot trouv dan krema sa bedwin la, ena enn ti lalimier. Nou al trouv enn krema laba, nou al demande kisannla sa. E Hazrat Umar radiyallahu anhu, vremem, Arab alepok, kouma zot ti abiye, kouver zot, kouma kouver zot figir, zot kouver, finn vini, vinn kot sa bay la, ki ou problem? Eski nou kapav ed ou? Li dir, non, non, be, tou korek la, lanwit, nou pou fini pas lanwit, demin nou pou vinn zwenn Hazrat Umar radiyallahu anhu, Amirul Mu'minin, e nou ena pou koz ar li, be, e sa, kouma apel sa, nou pou fini debrouye. Anmemtan, Hazrat Umar pe insiste, non, me si ena kiksoz, fini dir mwa. Li pa pe dir, dir Hazrat Umar. Si ena kiksoz, fini dir mwa. Anmemtan, li tann so madam kriye, li koumans gagn douler. Koumans gagn douler, dard dezinn, li koumans gagn douler. Li dir koumsa, ena ariv enn moman ki mo madam ti an fami pou gagn so ti bebe, e ena ariv enn moman, be pena personn ti kapav ed mwa, si ou pe demande pou ed mwa, be ed mwa enn kikenn ki pou kapav, kouma dir, ed mo madam pou gagn so ti bebe. Hazrat Umar radiyallahu anhu, Allahu Akbar. Ou kone zordi prezidan, hein? Prezidan so madam ki li ete? Premie minis so madam ki li ete? First Lady. Hein? First Lady. Premie madam. Madam, Lady, li gagn sa tit la. Prezidan so madam, premie minis so madam, Lady. Hazrat Amirul Mu'minin, lerwa, premie frontier mousalman. Hazrat Umar radiyallahu anhu vinn lakaz, dir so madam koumsa, eski to oule gagn sawab? Ti pe lager pou gagn sawab. Rod lokazion pou gagn sawab. Sa ki nou bizin ena dan nou zordi. Rod lokazion pou gagn sawab. Dir to oule gagn sawab, li dir, ki'nn arive? Ena enn ser, pre pou gagn ti baba, mo kamarad sa, so madam pou gagn ti baba, be nou ale to ed li. Hazrat Umar radiyallahu anhu finn ale, sa lepok la, kan bann Arab ti pe gagn ti baba, ti pe donn zot bann lasoup lanti. Enn lanti, kouma dir, parey. So madam dir li koumsa, ale met, prepar lanti pou, li kapav pa lanti, li preske kouma lanti, mo pa kone exakteman kouma dir sa, e prepar sa, anmemtan mo al andormi mwa. Hazrat Umar dir, mo pa kone kouma pou prepar sa. Li dir li, met li dan dife, tourn, tourn li, so delo fini mete, tourn, Hazrat Umar radiallahu anhu finn prepare. Hazrat Umar radiallahu anhu, so madam finn rant andan pou ed sa madam la, oubien so ti bebe. Sa bedwin la, li, linn panse kapav enn gardien ki Hazrat Umar radiallahu anhu finn met li pou veye partou, li vinn kamarad ar li sa fwa la. Li fer kamarad ar li, kan li fini fer kamarad, maksad pa ti ena pou rakont sa, me wakia la fini vini, mo rakont li konplet. Kamarad la fini, bedwin la fer kamarad. Hazrat Umar finn met twa pou okip bann dimoun, enn gardien twa. E mo bizin delo, kan gagn delo, Hazrat Umar radiallahu anhu ases delo donn li. Enn ti moman, mo bizin tel zafer, Hazrat Umar ases tel zafer donn li. Fini gran kamarad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zordi nou sitiasion kouma ete, lager, nou bizin lager pou gagn sawab zordi. Fode pa nou lager pou gagn azab. Nou bizin lager, nou bizin pa lager pou detrir nou sawab. Lager pou gagn sawab. Enn ti moman apre, ti baba finn pran nesans, Hazrat Umar radiallahu anhu, so madam, finn ed sa madam la pou gagn so ti baba, depi dan latant mem, li dir, Amirul Mu'minin, enn ti garson finn pran nesans, Moubarak, dan lakaz ou kamarad, parski li dir mo kamarad, non? Hazrat ki dir li, mo kamarad so madam pou gagn ti bebe, li dir Moubarak, Amirul Mu'minin, ou kamarad so madam finn gagn enn ti baba, ti garson, Moubarak, tou sa. Bedwin, so lizie finn res ouver. Amirul Mu'minin, la li al kone Hazrat Umar sahab. La li al kone lerwa sahab. La li al kone limem khalifa sahab. La li al kone ki sannla, semin ki li fer, setan pa fer sa semin la. Kone sa, Hazrat Umar radiallahu anhu, semin ki li fer, setan pa fer sa. Li tir so pagri, li poz lor lipie Hazrat Umar radiallahu anhu. Sa khalifa, sa ki zordi nou get nou bann minis, zordi nou get nou bann lotorite plito, bann lotorite, e get Hazrat Umar radiallahu anhu. Get so sitiasion, get so sitiasion kouma ti ete. Sef pe rantre, finn avoy so fakter pou rod Amirul Mu'minin, finn zwenn enn dimoun anba pie. Ya, ou kapav dir mwa kot Hazrat Amirul Mu'minin, Hazrat Umar radiallahu anhu kot li ete? Ou kapav dir mwa, enn semiz desire, desire, li asiz anba pie. E ou kapav dir mwa kot Amirul Mu'minin, mo ena pou al zwenn li, li dir mo mem Amirul Mu'minin. Mo mem Hazrat Umar. Ki sitiasion li ti ete? Linz desire. Pagri, amama sharif lor latet. Pe alonze anba pie. Dir, mwa, mo lerwa alonze dan pale, ou lerwa antie mousalman anba pie, koumsa. Allahu Akbar. Sa se Hazrat Umar radiallahu anhu. Enn leson ki nou tire par sa wakia la, anfin, nou size pa Hazrat Umar radiallahu anhu, me nou size se lager pou gagn sawab. Rod lokazion pou gagn sawab, Hazrat Umar radiallahu anhu finn montre nou sa leson la. Ramzan se sa mem, finn ranforsi nou spiritielman, fizikman, finansierman. Partou Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa tawfik la. Nou fer dwa ki Allah tabarak wa ta'ala donn nou tawfik, kontigne donn nou tawfik pou res dan lobeisans, pou swiv seki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, e Rasoulullah sa finn ansegn nou, wa ma alayna illa al-balagh, inshallah. Si lalinn finn paret mardi, ena tout posibilite, si 24 er tan lalinn pou vini, ena, li bien fasil pou trouv lalinn, si lalinn finn trouve mardi, vedir, inshallah, merkredi nou pou fer Eid, alor Eid Mubarak an avans, bann mousalli ki pa pou la, pou bann mousalli ki la, zour Eid nou va dir zot, e nou finn gagn sa lokazion la ki, inshallah, nou masjid pou pas an direk lor televizion, Eid, namaz Eid pou pas an direk lor televizion, sa lane la. Enn fwa rapel nou kan nou ti gagn Bakra Eid, sa fwa la nou gagn Eid, inshallah nou gagn ankor Eid, inshallah, enn zour, alor nou pe gagn Eid, namaz Eid, nou pou gagn live an direk lor televizion, pa bliye gete. Bizin la, hein,